droi hyd ffordd pechaduriad. Bia'n swnio'n
Wel, bore da i chi gyd. Mae'n dda cael dod at yn gilydd unwaith eto. Croeso mawr i chi yma ar fore braf. Yn sicr mae'r haul yn gwenu. Croeso hefyd i bawb sy'n ymuno trwy gyfrwng y we. Da ni falch iawn o gael eich cwmni chi ac yn dymuno byddwch chi'n profi bendith yr arglwydd wrth i ni gyd addoli. Mae coeddiadau'r wythnos yn eitha syml. Mae Sela'r heno yn dilyn yn cyfarfod ni am Zoom am 5 o'r gloch. A wedyn yn ystod yr wythnos cyfarfod gweddi, nos Fercher, does dim cyfarfod i'r chwiorydd, oes ma' 'na gyfarfod nos fory yn trafod llyfr yr actau. A wedyn dim cyffro Seler nos Wener fel dwi'n deall. A syl nesaf, os fydd Dyw'n caniatáu mi fyddai yma yn arwain yr oedfaon. Cofiwch heddiw am yr heri sy'n pregethu. Mae Alun, da ni'n cofio am Alun yn pregethu. A wedyn mae Steffan yn pregethu hefyd. Steffan yn pregethu yn Llanefydd y bore yma yn arwain oedfa fan honno. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw a Thad yn harglwydd Iesu Grist, diolch yn fawr am y cyfle da ni'n gael rwan i fwynhau dy greadigaeth di, i fwynhau dy fendithion di, ond yn arbennig i fwynhau cael dod ynghyd i daddoli di. Da ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd glân fel bydd yn calonau ni yn agored i ti, ac y byddi di o Dduw'n Tad yn cael sefyll yn plith ni. A bydd yr arglwydd Iesu a'i bresynol dy fyw deimlo yn plith ni. A da ni'n gweddio Dduw'n Tad y byddi di'n siarad efo ni yn ystod yr oedfa yma. Nid yn unig y byddwn ni'n cael dweud wrtho ti yn bod ni'n dy garu di, ond byddi di mewn rhyw ffordd yn sicrhau i ni dy fod ti'n caru ni a bod ti am i ni fyw mewn ffordd sydd yn dwyn gogoniant mawr i denw di, ond hefyd llawenydd i'n calonau ni. Dyrd felly o Dduw'n Tad, arwain ni gogoniant i dy enw. A da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. O'n i'n meddwl wrth i ni ddod at ein gilydd y bydden ni'n gallu cyd-darllen salm yn gynnar yn yr oedfa efo yn gilydd oherwydd cynulleidfa. Nid cynulleidfa yn yr ystyr bod chi fanne a fi'n perfformio fan yma, ond da ni'n gyd gynulliad yn cyd addoli. Felly gadwch i ni ddarllen y salm gyntaf efo'n gilydd sydd yn sôn am y ddau lwybr sydd yn wynebu pob un sydd yn y byd. Y salm gyntaf. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriad, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Y mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag aw na fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn na phechaduriad yng nghynulleidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. Mae'n ddiddorol yn dydy. Mae'n meddwl bod Duw yn gwylio'n ffordd ni, yn adnabod y llwybr da ni'n ei gerdded ac yn ofalus yn gwylio beth sy'n digwydd i ni a sut da ni'n cael yn harwain ar hyd y ffordd honno. Wel, gadwch i ni droi at yn emyn gyntaf sydd yn adleisio can y seraffiaid yn y nef. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore dyrchafon fawl i ti. Sanctaidd,
Wel, dwi'n falch o weld rhai o'r rhai iau ohonoch chi yma. Y plant, dyn ni'n falch o gael eich cwmni chi bob amser. A swn i'n gofyn i chi heddiw, faint o gloch di? Chi'n gwybod faint o gloch ydi? Rhywun yn gwybod faint o gloch? Rhywun yn gallu gweiddi allan? 10:38. O, mae hwnna'n fanol iawn ydy. Yndi. Ie, os oes rhywun yn gofyn i ni faint o gloch, wel, mae yna wahanol ffyrdd gynnon ni yn does o weld ni. Oedd rai o'ch chi'n edrych rownd ar y cloc sydd yn y cefn e. Oedd rhywun arall yn edrych ar ei watch ac wrth gwrs gallen ni edrych ar y ffôn. A mae'r ffôn yn deithau bod i erbyn hyn yn 10:39. Mae yna funud wedi mynd heibio. Mae yna wahanol ffyrdd gynnon ni yn does o ddeud faint o'r gloch. A mae gynna i watch, dwi'n wisgo rwan, oedd gynna i watch arall. Dyma'r hen un oedd gynna i, ond mae di torri, so di ddim yn gweithio ddim mwy. So dyma fi'n cael un arall. A falle bod gynnoch chi un sydd falle'n debyg i hwn rhai ohonoch chi. Chdi hon ddim just yn deud yr amser wrthai. A hon yn deud lot o bethau eraill wrthai. Mae'n deud wrthai pa mor gyflym anghalon ni'n curo. So dwi'n gallu edrych ar hon a gwybod ydy'n nghalon ni'n curo yn gyflym iawn neu ydy yn mynd yn ar y deg a bron a stopio. A mae hefyd yn deud faint o gamau dwi'n gwneud mewn diwrnod. Sawl cam dwi'n gerdded mewn diwrnod. So maen nhw'n deud, dyle rhywun drio cerdded efallai 10,000 o gamau mewn diwrnod. A felly mae'r watch yma, dwi'n checio fo bob diwrnod i weld, ydw i wedi cerdded digon, ydw i wedi gwneud digon. A chymod mae'r watch yma, weithiau di ddim yn deud y gwir wrthai. Weithiau mae'r watch yma'n deud celwydd. Achos dyna'r y blaen, o'n i di bod yn cerdded rhywfaint, ond o'n i di wneud rhyw 4,000 o gamau, sydd yn bell o 10,000 yn dydy. A wedyn beth gennau, allan yn yr ardd, gennau fainc bren, ac o'n i eisiau rhoi cot o ryw fath o farnish ar y fainc bren yma i wneud yn siŵr bod i ddim yn pydru. So dyna lle o'n i wrthi yn peintio fel hyn, a bob tro o'n i'n mynd nôl ymlaen fel yma, oedd y watch yn meddwl mod i'n camu, ac felly, erbyn i mi orffen peintio y fainc, mod i ddim di cerdded bron dim. Oedd yn watch yn dweud mod i di cerdded 6,000 o gamau. So o'n i di wneud 2,000 o gamau jyst yn peintio'r fainc. Oedd hi'n dweud i gwir wrthai. Wedyn, beth arall sydd yn digwydd, da ni'n gwarchod 2 wyres fach a weithiau da ni'n mynd â nhw am dro mewn rhyw fath o goets, mewn rhyw fath o pusher. A pan dwi'n gwthio'r pusher, di'r watch yma ddim yn cyfri'r camau o gwbl, achos mod i'n gafel yn y goets, yna dim rai chi ddim yn symud yr un ffordd, so gallai gerdded miloedd o gamau, ond di'r watch ddim yn deud mod i wedi cerdded. So mae weithiau'n deud y gwir wrthai, ond weithiau di ddim. Felly dwi chydig bach yn siomedig yn dydw. Dwi eisiau watch sy'n gallu deithau y peth cywir bob amser. A dyna fel, da ni eisiau i bethau sydd yn gweithio'n iawn ac yn pan da ni eisiau gwybodaeth yn deud y gwir wrthon ni. A chymod, mae Duw fel nefo ni. Mae Duw eisiau i ni fod yn rai sydd yn deud y gwir. Mae eisiau i ni
fod yn byw yn iawn. Mae eisiau ni fod yn gwneud y pethau da. Mae o'n gofyn i ni wneud. A pan da ni ddim, mae o'n siom i ddiw fel mae'r watch yma'n siom i fi pan di ddim yn gweithio'n iawn. Pan di ddim yn dweud y gwir wrthai. Mae Duw eisiau ni fyw yn dda. Dwi'n gwybod da ni'n methu, da ni ddim bob amser yn gwneud, a dyna pan bod Iesu Grist mor werthfawr. Dyna pan bod Iesu Grist yn cynnig maddau i ni pan da ni yn methu. Ond mae Duw eisiau ni fyw yn dda. Ac yn y byd heddiw, tydi pawb ddim yn byw yn dda, mae rhai'n byw bywydau sydd yn ofnadwy, ond mae eisiau ni wneud yn siŵr bod ni yn ceisio gwneud be mae Duw'n dweud. Dyna oedd y salm gyntaf yn dweud yn de, bod yna ddau lwybr, mae yna lwybr pobl anniwiol. Y llwybr yn arwain i ddistryw, ond mae yna lwybr pobl sydd yn myfyrio yng nghyfraith sydd yn darllen y Beibl yn meddwl be mae'r Beibl eisiau fi wneud. Achos dyna sy'n dangos fi be mae Duw eisiau fi wneud. A wedyn, cofiwch chi rwan, a Duw eisiau i ni fyw yn dda. A fyddwn ni'n meddwl mwy am hyn, bellach ymlaen yn y breges. Ac felly dwi am darllen y bore yma, a dwi am droi at yr Hen Testament, a llyfr Deuteronomium, a pennod 6, y 5 llyfr yn y Beibl a'r 6 bennod. A mewn gwirionedd mae llyfr Deuteronomium, un breges ydy llyfr Deuteronomium i gyd, lle mae Moses yn dweud wrth Israel, cyn iddyn nhw fynd o'r anialwch i fewn i wlad yr addewid, mae Moses yn dweud, dyma'n hanes ni, dyma be mae Duw wedi wneud, a dyma sut mae Duw eisiau ni fyw. A felly, dyna ni'n mynd i ddarllen y 6 bennod o Deuteronomium, mi ddarllenna i'r bennod i gyd. Dyma'r gorchmynion, y deddfau a'r cyfreithiau, y gorchmynodd yr arglwydd eich Duw ei dysgu chi i'w cadw yn y wlad yr ydych yn mynd iddi i'w meddiannu. Mwyn i chi ofni'r arglwydd eich Duw a chadw'r holl ddeddfau a gorchmynion yr wyf yn ei rhoi i chi a'ch plant a phlant eich plant, holl ddyddiau eich bywyd, ac mwyn estyn eich dyddiau. Gwrando, o Israel, a gofala eu cadw, fel y bydd yn dda arnat, ac y byddi'n cynyddu mewn gwlad yn llifeirio o laeth a mêl, fel yr addawodd yr arglwydd, Duw dy hynafiaid. Gwrando, o Israel, mae'r arglwydd ein Duw yn un arglwydd. Car di yr arglwydd y Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth. A mae'r geiriau hyn yr wyf yn ei gorchymyn i ti heddiw i fod yn dy galon. Rwy ti'w hadrodd i'th blant ac i sôn amdanynt pan fyddi'n eistedd yn dy dŷ ac yn cerdded ar y ffordd, a phan fyddi'n mynd i gysgu ac yn codi. Rwy ti'w rhwymo'n arwydd ar dy law, a byddant yn rhagdalau rhwng dy lygaid. Ysgrifenna hwy ar bist dy dŷ ac ar dy byrth. Yna, bydd yr arglwydd y Dduw yn dod â thi i'r wlad y tyngodd i'th dadau, Abraham, Isaac a Jacob, y byddai'n ei rhoi i ti. Gwlad o ddinasoedd mawr a theg nad adeiladwyd mohonynt gen i ti. Hefyd tai yn llawn o bethau dionis, na ddarparwyd mohonynt gennyt, a ffydewau na chloddiwyd gennyt, a gwynllanoedd ac olewydd na phlanwyd gennyt. Pan fyddi'n bwyta ac yn cael dy ddigoni, gofala na fyddi'n anghofio'r arglwydd y Dduw, a ddaeth â thi allan o wlad yr Aifft, o dŷ caethiwed. A rwy ti ofni'r arglwydd y Dduw, a'i wasanaethu, a thyngu dylw yn ei enw. Paid â dilyn diwiau eraill, o blith diwiau'r cenhedloedd o amgylch. Oherwydd mae'r arglwydd y Dduw sydd gyda thi yn dduw ei ddigys, a bydd ei ddig yn enyn tuag at ac yn dy ddifa oddi ar wyneb y ddeiar. Peidiwch a gosod yr arglwydd eich Duw ar ei brawf,
Fel y gwnaethoch yn Masa, gofalwch gadw gorchmynion yr arglwydd eich Duw, ei dystiolaethau a'r deddfau orchmynodd i chi. Gwna'r hyn sydd uniawn a da yng ngolwg yr arglwydd, fel y bydd yn dda arnat ac y byddi'n mynd i feddiannu'r wlad dda y tyngodd yr arglwydd y byddai'n ei rhoi i thanafiaid, trwy yrru allan dy holl elynion o'th flaen, fel yr addawodd yr arglwydd. Pan fydd dy blentyn yn gofyn i ti yn y dyfodol, beth yw ystyr y tystiolaethau, y deddfau a'r cyfreithiau a orchmynodd yr arglwydd ein Duw i chi? Yna dywed wrtho. Yr oeddem ni yn geithion i Ffaron yr Aifft, a daeth yr arglwydd â ni allan oddi yno a llaw gadarn, ac yn ein gwydd dangosodd arwyddion a rhyfeddodau mawr ac arswydus i'r eiftiad a Pharo a'i holl dŷ. Daeth â ni allan oddi yno mwyn ein harwain i'r wlad tyngodd i'n hynafiaid y byddai'n ei rhoi i ni. Ac orchmynodd yr arglwydd i ni gadw'r holl ddeddfau hyn mwyn i ni ofni'r arglwydd ein Duw, ac iddi fod yn dda arno'n bob amser, ac i ni gael ein cadw'n fyw fel yr ydym heddiw. A bydd yn gyfiawnder i ni os gofalwn gadw'r holl orchmynion hyn ger bron yr arglwydd ein Duw, fel y gorchmynodd ef i ni. Dyma air yr arglwydd. Wel, mae'n hemyn nesaf ni yn sôn nid fel fan yma da ni'n cael ein galw i fod yn ffyddlon i Dduw, mae'n sôn am ffyddlondeb Duw tuag ato ni, am dy ffyddlondeb arglwydd molaf di, am gariad tad mor fawr a berybydd. Pwy o'i fi fod brenin cariad i mi'n ffrind? Pwy o'i fi mae Migael Tynner wyt? Ffrwd
Gadwch i ni droi at ein harglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Rho helpu ni rwan wrth i ni droi at ti eto. I gofio am dy ffyddlondeb rhyfeddol di tuag ato ni. Da ni wedi darllen o'r Beibl o lyfr Deuteronomium lle da ni'n clywed am hanes Israel yn cael ei harwain o'r Aifft ac o mor anffyddlon dro ar ôl tro ac eto mi nes di harwain nhw'n ffyddlon a'i harwain nhw'n ddiogel i wlad yr Addewid. Ar un modd o Dduw'n tad, roeddet ti wedi addo danfon gwaredwr i'r byd ac un unne fod mor anffyddlon, da ni'n diolch fod Iesu wedi dod i'r byd mewn iawn bryd, a'i fod wedi dod nid ei fwyn ei hunan, ond i roi hyn yn aber dros eraill. Eraill fel ni, eraill fel my fi. Ac o Dduw'n tad, be fedrwn ni wneud ond rhyfeddu at y fath ffyddlondeb, y fath drigaredd, y fath gariad sydd wedi dod a chymeryd rhai fel ni a'n gwneud ni'n etifeddion nef. Ac pan da ni'n cofio'r fath bris y dalwyd, pan da ni'n cofio dyfnder y cariad oedd yng nghalon yn gwaredwr ni, pan ddoth o i'r byd a gadael gogoniant y nef, gadael can y seraffiaid oedd yn gweiddi allan sanct yw arglwydd yw y llioedd, cael ei eni y Methlehem. Ar modd yr atho i'r groes ac yno wynebu'n tywyllwch mawr ni yn lle ni. O Dduw'n tad, be fedrwn ni wneud ond plygu ac addoli. Oherwydd mae dy gariad i tuag ato ni yn gwneud i ni fod eisiau gallu dy garu di'n well. Eisiau gallu dy garu di'n fwy. Felly o Dduw'n tad wrth ddod gyda dyfron y bore yma, da ni'n cyfaddau unwaith eto heddiw yn ei grwydro. Yn ei grwydro allan o dy ffyrdd di. Ni fethu a dy garu di efo'n holl galon a'n holl feddwl a'n holl enaid a'n holl nerth. Ac yn ni fethu caru yn cydyn fel ni yn hynny. A'n unig obeth ni bore yma o dad ydy dy ffyddlondeb di a dy drigaredd di. Dy fod ti'n parhau i gyfrif aberth yr arglwydd Iesu Grist yn ddigon i guddio yn beia ni i gyd. Y beia amlwg a'r beia cyddiedig. Y pethau yna mae pawb wedi gweld maen nhw'n gwybod amdano ni. A'r pethau cudd yna, falle mae dim ond ni a ti sydd yn gwybod amdano nhw. O Dduw'n tad, cuddian beia i gyd trwy dy drigaredd. A rhoi ni'r cymorth o sgwali di fod yn dda heddiw i weld yn well be yw ti am yn ei fod, a rhoi ni dysbryd glân i'n harwain ni yn dy ffyrdd di. Da ni'n parhau gyflwyno'r byd yn ei angen, gan wybod fod yna gymaint o anghenion mawr yn ein byd ni. Da ni'n meddwl am arweinwyr llywodraethau mawr sydd wedi bod yn cyfarfod yr wythnos yma yn ne Lloegr. Yn gweddio Dduw'n tad am y ti ddwyn daioni o'r cyfarfodydd hynny. Fydd yn peri bod gwledydd y byd yn gallu cyd-weithio, cyd-fyw, bod yna weithio efo gwledydd eraill i helpu yn achos y pandemig yma ac ar gyfyngau mawr eraill. O Dduw'n tad, yn fwy na llywodraethwyr y byd, da ni'n gweddio dros dy eglwys di. Gad i dy eglwys di yn ein byd ni fod yr hyn ddylai hi fod, yn oleuni yn ein hoes ni ac un cenhedlaeth ni. Os oes yna rhywun yma neu rhywun sy'n gwylio ar y we sydd yn wynebu rhyw broblem, rhyw anhawster, rhyw argyfwng arbennig o dad, da ni'n cyflwyno nhw'n dyner i dyddwylo gan weddio bydde di yn closio atyn nhw ac y bydd y breichiau trigwyddol yn ei cynnal nhw. A da ni'n gweddio dros unrhyw un sydd ddim eto wedi profi trigaredd ac wedi profi
gras trwy ddod i adnabod Iesu Grist, y byddwn ni'n siarad efo nhw trwy'r hyn sydd yn digwydd yma. Ac y bydd hynny'n ei harwain o dad i roi i ymddiried y llwyr yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni sydd yma, dad, wneud i siarad efo ni trwy dy air. Gad i'r gair heddiw fod yn symud ni mewn rhyw ffordd o ddewn tad. Yn symud ni i ddymuno bod yn fwy ffyddlon i ti nag erioed o'r blaen. Gad ni sylweddoli o'r newydd, mae dim ond aberth Iesu drosto ni ydy'n gobaith ni dros fod ni iawn ger dy fron, ond o Dduw hefyd, da ni eisiau mwy na just bod ni'n cael yn cyfrif yn iawn. Da ni eisiau i ti weithio'n yn calonau fel bod ni'n cael yn newid i fod yn debycach i'n harglwydd Iesu Grist. Felly closiato ni, achos da ni'n gofyn y cyfan trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, cyn i ni droi i fyfyrion y gair, mae Ffion a Naomi am ganu. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad fyddwn ni'n plith, dyro dy gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel gwlith. Os ydych Beiblau gynnwch chi, trowch i lyfr Deuteronomium ar 6 bennod. Ac yma, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar yr geiriau rhyfeddol yma yn y bedwaredd a'r 5 o'r adnodau. Gwrando o Israel. Mae'r arglwydd yn Duw yn un arglwydd. Car di'r arglwydd y Dduw ath holl galon, cath holl enaid ac ath holl nerth. Ydych chi erioed wedi meddwl o ble mae'r holl wahanol genhedloedd yn y byd wedi dod? Yn ôl Cenhedloedd Unedig, mae yna 195 o wahanol wledydd swyddogol yn y byd. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod bod yna fwy na hynny. Ac yn ôl Cenhedloedd Unedig, jyst y Deyrnas Unedig da ni'n byw yn ddi, ond da ni'n gwybod, wel, mae Lloegr, mae'r Alban, mae Gogledd Iwerddon a mae Cymru. Na chi, bedair gwlad. Mae yna lawer mwy o grwpiau na'r 195 o wledydd. Ac wrth gwrs, o fewn
gwledydd, mae yna grwpiau sy'n honni hil wahanol. Mae China yn un wlad enfawr, ond mae yna sawl gwahanol genedl neu llwyth sawl gwahanol hil yn wlad fawr China. So, beth sy'n ein gosod ni ar wahân? Weithiau mae lle dyn ni'n byw yn ein gosod ni ar wahân. Weithiau mae ganddo ni iaith wahanol a mae hynny yn ein gosod ni ar wahân. Weithiau mae ganddo ni draddodiadau a mae'r traddodiadau yna yn ein gwneud ni yn bobl wahanol. A wrth gwrs mae ganddo chi rai pobl sydd heb unrhyw wlad yn eiddo iddyn nhw, fel y Roma yn Ewrop sydd yn crwydro trwy Ewrop i gyd. Mae olrhain cychwyniadau cenedl yn gallu bod yn ddigon dyrys. O bledd ar ni fel Cymru i ddechrau. Rwan dwi'n siŵr bydde Eirin yn gallu rhoi darlith llawn i ni ynglyn â cychwyniadau yn cenedl ni. Ond mae'r Hen Testament wedi'r penodau cyntaf yn Genesis yn sôn yn reit glir am un genedl arbennig yn dydy. O un teulu cwbl anhebygol, Abraham a Sara a chwythau yn eu henaint. Mae yna genedl yn dod. I ddweud gwir, mae yna genhedloedd yn dod, ond yn arbennig, da ni'n meddwl am genedl Israel. Hynny ydy, yn eu henaint, dyma nhw'n cael un plentyn, Isaac, a wedyn dyma Isaac yn cael 2 fab, ac o un ohonyn nhw o Jacob fe ddoth 12 o feibion ynghyd ag un ferch. A wedyn dyma nhw'n mynd lawr i'r Aifft. A da ni'n gwybod dim byd amdanyn nhw mewn gwirionedd am dros 300 mlynedd yn yr Aifft, ond bod nhw'n sydyn yn ymddangos wedyn wedi tyfu yn genedl o 12 llwyth. Efo hiaith eu hunain, i traddodiadau hunain, ond yn yr Aifft iddyn nhw. A roedd Duw wedi addo y bydden nhw'n cael gwlad, ac felly wedi 20 mlynedd o grwydro yn yr anialwch, maen nhw yn mynd i fynd fewn i wlad Canan. A dyma Duw yn rhoi iddyn nhw orchmynion ynglyn â sut oedden nhw yn mynd i fahafio, sut oedden nhw'n mynd i fyw unwaith oedden nhw wedi mynd fewn i'r wlad yna. Da ni'n mynd cael ni'n hawdd i ddeall pob un o'r gorchmynion, mae rai mi gyfaddau. A mae yna rai gorchmynion sydd yn gorchmynion diwylliannol, sy'n perthyn i'r Israeliad yn unig, i'r Iddewon yn unig. Mae yna rai gorchmynion sydd yn perthyn i'w hoes nhw, a mae yna egwyddor fwy sylfaenol sy'n rhaid i ni ddeall. Rhaid ni bod yn ofalus fan yma, achos nid chwarae gwmpas efo gair Duw da ni eisiau gwneud, ond mae yna alwad iddyn nhw i fod yn bobl oedd yn byw mewn ffordd arbennig. A'r un modd da ni. Pan da ni'n dod i gredu yn Iesu Grist, trwy ras da ni'n dod i gredu. Dio ddim byd arbennig da ni wedi wneud. Mae'r cyfan yn dod achos bod Iesu wedi dod i'r byd a marw drosto ni ac wrth roi'n ffydd yn ddefod, da ni yn dod yn blant i Dduw. Ond mae Duw eisiau i ni fyw yn wahanol. Mae eisiau ni fyw mewn ffordd arbennig. Mae yna bethau da ni fod gwneud a mae yna bethau da ni ddim fod i gwneud. A dyna lle dwi am fynd yn y pen draw heddiw. Ond, mi oedd yna broblem i'r Israeliad yn doedd. A'r pwynt cyntaf i ni feddwl amdano oedd, mi oedd yna Gananeaid yn byw yn y wlad o'r oedden nhw'n mynd i fynd fewn iddi. Gwlad y Cananeaid oedd hi. Oedd yna 7 o lwythau. Llwythau oedden nhw fod i gyrru nhw allan os oedden nhw am gael byw yna. Bydd yr arglwydd Dduw yn dod â thi i'r wlad o'r oed yn mynd i Dduw meddiannu ac yn gyrru allan o'r flaen lawer o ganhedloedd, sef Hethiaid, Girgasiaid, Amoriaid, Cananeaid, Peresiaid, Hefiaid a Jebusiaid. 7 o genhedloedd yn fwy niferus a chryfach na thi. Ac
Felly, oedden nhw yn mynd i fynd fewn i'r wlad ac oedden nhw fod yn gyrru'r bobl yma allan. Rwan, dwi ddim yn mynd i drafod fama y syniad o yrru llwythau allan ac yn y blaen. Mae yna ffyrdd o edrych, mae yna beth i'w deud ynglyn â hynny, ynglyn â anifioldeb y cenhedloedd yma a'r ffordd yr oedd llwythi yn aml yn symud o un ardal i ardal arall yn y cyfnod. Os oes gennych chi gwestiynau am hynny, dewch chi i siarad wedyn. Ond mae Duw yn deud, os na byddwch yn gyrru allan drigolion y wlad o'ch blaen, yna bydd y rhai a dawyd gennych yn bugain eich llygaid ac yn ddraen yn eich ystlys. Byddant yn eich poenydion y wlad y byddwch yn byw yn ddi. Hynny, dwi'n eich galw chi fyw mewn ffordd arbennig, ond mae rhain, os dyn nhw'n mynd i fod yn dal yna, maen nhw'n mynd i ddylanwadu arnoch chi, maen nhw'n mynd i wneud i chi fynd ar hyd llwybrau dwi ddim wedi gorchymyn, maen nhw'n mynd i'ch arwain chi oddi wrthau a chreu problem i chi. A mae e'n deud yma ffordd byddan nhw ddraen yn ei ystlys. Paid â gwneud cytundeb priodas a hwy trwy roed y ferched i'w meibion a chymryd eu merched nhw ragaeth i'th feibion, oherwydd y wnat i'th blant droiodd i wrthif ac addoli duwiau eraill. Bydd yr arglwydd yn ddig wrthyt ac yn ddifa ar unwaith. Felly oedden nhw fod yn mynd lawr, tynnu lawr i hallorau, dinistrio i colofnau, malurio i pist a sera a llosgu i delwau yn y tân. Pam yr ydych chi yn bobl sianctaidd i'r arglwydd eich Duw? Yr arglwydd eich Duw wedi'ch dewis o blith yr holl bobl sydd ar wyneb y ddeiar i fod yn bobl arbennig iddo ef. Ond da ni'n gwybod fel y digwyddodd, ddaru nhw ddim gyrru rhain i gyd allan. A mi oedd Duw'n gwybod nad oedden nhw ddim yn mynd i yrru rhain i gyd allan. Dro ar ôl tro yn llyfr Joshua, da ni'n cael brawddegau fel ni oedd yr Israeliad y grŵp yma allan. Ond yma yn byw misg yr Israeliad hyd heddiw. Felly oedd rhaid i Israel ddysgu byw yn Ngwlad Canan, heb droi i fod fel y Cananeaid. Drygionnu'r Cananeaid oedd yn golygu bod nhw'n cael ei gyrru allan o'r wlad. A oedd Israel i fod yn wahanol. Oedd nhw ddim fod toddi a diflannu jyst i fod yr un fath ar lleill. Chymod, ydych chi roi siwgr mewn dŵr yn eich paned o de. A mae siwgr yn diflannu. Ydych chi'n mynd i weld o ddim mwy. Mae wedi mynd. Mae wedi toddi. A doedd Israel ddim fod toddi i fod yr un fath ar Cananeaid. A da ni wedi cael yn galw i fod yn bobl arbennig i Dduw. Os gallai'r Iddewon ddeud fod Duw wedi dewis nhw, da ni'n gallu deud efo Pedr, yr ydych chi'n hil etholedig, yn offeiriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaidd, yn bobl o'r eiddo Duw i hun, i ysbysu gweithredoedd yr rechog yr un a'ch galwodd chi allan o dywyllwch i'w ryfeddol o lein ef. A chi gynt fod yn bobl, yr ydych yn awr yn bobl Dduw. A chi gynt, heb dderbyn trigaredd, rydych yn awr yn rhai a dderbynio trigaredd. Ie, trwy ras mae'r cyfan di dod i ni, trwy gariad Duw. Ond da ni rwan fod ymddwyn fel pobl Dduw. Da ni fod bahafio, da ni fod i fyddhau i Dduw, da ni fod cadw i orchmynio nhw. Wel, tysa Duw yn cymryd ni syth ffwrdd i'r nefoedd, falle fydda'n y bosibilrwydd i ni wneud hynny. Ond na, da ni'n dal i fyw yma. Da ni'n ngwlad Cananeaid. Mae yna bobl o'n cwmpas ni. A oes, mae yna bobl ragorol yn eu plith nhw, ond mae meddylfryd y bobl yma'n wahanol i'n meddylfryd ni. A da ni ddim fod troi i fod yr un fath â nhw. Da ni fod cael y newid i fod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. A dych chi'n bod wrth i'r gymdeithas golli i gwreiddiau Cristnogol, mi ddyle fod yn haws i ni fod yn wahanol. Mi ddyle fod yn haws i ni ddisgleirio a bod yn bobl arbennig i Dduw. Ond sut mae bod yn bobl arbennig i'r arglwydd? Sut mae peidio jyst toddi mewn a bod yr un fath a pawb arall?
Ond fel dwi'n dweud, fe roddodd Duw gyfarwyddiadau i Israel i'w cadw. A dyna be ydy llyfr Deuteronomium mewn gwirionedd ydy'r cyfarwyddiadau mae'n cael eu hailadrodd fel bod nhw'n gwybod yn iawn be mae Duw eisiau iddyn nhw'n wneud. Ac felly, i beidio bod yr un fath â'r byd, yn y byd ond ddim o'r byd. Dyna ffordd mae'r Testament Newydd yn ei roi o'n de. Dych chi yn y byd ond dych chi ddim o'r byd. Wel, be da ni'n neud? A'r peth cyntaf a'r peth mwyaf sylfaenol gallwn ni ddeud ydy, mae rhaid cadw Duw yn dduw yn ein calonnau ni. Yn y 6 bennod yma o Deuteronomium, da ni'n cael rhai o'r geiriau mwyaf cyfarwydd i unrhyw iddew. Yn y 4 adnod, gwrando o Israel, mae'r arglwydd ein Duw yn un arglwydd. Neu mae hwnna yn gallu cael ei gyfieithu mewn gwahanol ffyrdd. Yr arglwydd ein Duw, un Duw y Duw. Yr un a'r unig Dduw ydy o. Fo ydy y gwir Dduw. Mi oedd yr hen byd yn llawn o dduwiau o bob math. Oedd pobl yn byw mewn ofn o'r holl dduwiau yma. Yn y berthydd yn nhw gan gredu fod i sicrwyddau dyfodol i gyd ynghlwm mewn cadw'r duwiau yma yn dawel. Oedd i arferion nhw'n cynnwys pob math o weithredoedd ofnadwy. Gweithredoedd rhywiol, difrifol, gweithredoedd o aberthu gan gynnwys aberthu i plant i'r duwiau yma. Ond oedd Duw Israel yn wahanol. Nid llu o dduwiau, ond un Duw. Ac undod perffaith o fewn yr un Duw hwnnw. Mi oedd y duwiau eraill yn poblogi'r nefoedd, yn llenwi'r nefoedd, ond Duw Israel ddari greu'r nefoedd. Ac oedd yn llenwi'r nefoedd ac yn llenwi'r ddaear. Ac felly dyma y gorchymyn yn dod yn yr adnod nesaf be mae'r adnod. Car di yr arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth. Peidiwch troi at y duwiau eraill yma. Peidiwch meddwl bod nhw'n mynd i roi sicrwydd. Rhowch y Dduw yn y Dduw ar orsedd eich calon chi. Rhaid i chi fyw iddo fo. A dyna pam doth y gorchymyn yma, paid â gwneud cytundeb priodas a hwy a trwy roed y ferched i'w meibion a chymryd eu merched nhw ragedd i'w feibion. Oherwydd fe wnant i'th blant droi oddi wrthef ac addoli duwiau eraill. Na, peidiwch mynd ar ôl y duwiau eraill. Rwan, gadwch i ni fod yn ddigon clir, mae yna ddigonedd o dduwiau wedi ennill calonnau pobl yn ein dydd ni. Falle bod pobl ddim yn ei galw nhw'n dduwiau. Falle bod nhw ddim yn gwneud delwe ohonyn nhw mae yna ddelwe ar gael, dwi'n yn ame. Ni wedi clywed yn ddigon aml, mae Ewrop oedd y cyfandir cyntaf i gael ei hennill i Grist. Ac Ewrop ydy'r cyfandir cyntaf i droi cefn ar Grist a dod yn ddiwylliant ôl Gristnogol. Mae trafodaethau G7 yn siŵr o gynnwys rhai trafodaethau am fasnach ac allforion ydy. Ac un o allforion mwyaf gorllewin Ewrop dros y Gran Brifddiwetha ydy anffyddiaeth. Mae'r ffigurau'n dangos bod ni wedi allforio anffyddiaeth drwy'r byd i gyd. A mae pobl yn aberthu i plant i'r duwiau sydd wedi i gyrru allan. Hynny ydy, os rhowch chi'r argraff i'ch plant, mae'r peth sy'n mynd i roi mwyaf o sicrwydd i chi i'r dyfodol ydy cael arian yn y banc, cael swydd diogel, cael lle i fyw a cael arian yn y banc. Yna ydych chi yn aberthu eich plant i dduw cyfoeth. Os ydych chi'n gwneud
eich plant feddwl, mae'r unig beth ych eisiau ydy bod chi eisiau iddyn nhw'n gwneud yn dda yn yr ysgol a cael gyrfa lwyddiannus. Chi'n gwneud cam man nhw. Wrth gwrs mae eisiau iddyn nhw gwneud yn dda yn yr ysgol. Wrth gwrs dyn ni eisiau iddyn nhw gael gyrfa dda. Ond mae yna beth llawer mwy pwysig na hynny. Dewiswn gadw drws yn hyf yn yw. O flaen trigo mehebyll a newioldeb. Bydd e cael y babell mwyaf ffantastig. Bydd e cael pob moethusrwydd yna. Yn ddim byd. Ond mae gael bod yn borter bach yn cadw'r drws. Yn hy, tŷ, nid pabell, tŷ parhaol Duw. Gymaint mwy pwysig. Chi'n gwybod? Mae meddwl am annog yn plant i wneud pethau yn gret. Os ydyn ni'n gallu chwarae pêl-droed yn dda, yna, mae'n gret i hannog nhw i gario ymlaen efo hynny. Does dim byd o'i le mewn annog hynny, ond fel y gwelodd unrhyw un oedd yn gwylio'r gêm neithiwr rhwng Denmark a'r Ffindir. Tydi dawn i chwarae ddim yn rhoi sicrwydd tragwyddol i neb ohono ni. A mae wir nid jyst am bêl-droed, mae wir am unrhyw beth yn tydi. Mae'r cyfryngau yn rhoi neges allan yn dydi. Mae'r cyfryngau yn trio deud, be di'r profiad mwyaf uchel gallwch chi gael? Rhyw. Dyna'r peth mawr ynddi. A maen nhw'n sôn, mi ddyle rhyw fod yn rhydd i bawb, a pawb wneud o fel ag maen nhw eisiau ag yn y blaen. Ond, mae gwerth unigolyn yn cael ei ddibrisio pan ydych chi sylweddoli be'n union ydy rhyw. Rhodd gan y Dduw, sydd fod adlewyrchu mewn rhyw ffordd i greu rhyw intimacy, i adlewyrchu y berthynas unigryw sydd rhwng y tad y mab a'r ysbryd glân. Mae'r cariad rhyfeddol yna, sydd yn exclusif, yn cael ei gyfyngu. Mae pobl wedi gwneud rhyw yn Dduw. Mae pobl wedi gwneud celebrity yn Dduw, yn dydyn nhw bod yn boblogaidd. Faint o ddilynwyr sydd ganddoch chi ar Twitter neu Instagram neu beth bynnag ydy'r peth diweddara, TikTok, beth bynnag ydy'r peth diweddara i chi gael. Mae pobl yn colli. Dyn ni'n magu plant sydd ddim yn gwybod beth ydy i identity nhw. Mae plant cenhedlaeth gyfan o blant. Mae'n y genedlaethau wedi cael ei aberthu ar allorau diwiau yn hoes ni. Ac wrth chwilio am apusrwydd a cwestiynau Dduw arall, mae pobl wedi dweud, cyn belled bod nhw'n hapus. Ond wrth chwilio am apusrwydd, mae mwy a mwy yn darganfod. Os ydyn nhw'n chwilio am apusrwydd yn pethau mae'r byd yma'n ei gynnig, yna maen nhw'n darganfod, mae gwagedd o wagedd ydy'r cyfan. Rhaid ni gofio pwy ydy Duw. Gwrando o Israel. Mae'r arglwydd Duw yn un arglwydd, neu yr arglwydd Duw, yr un arglwydd y Duw. A'i gael o ar orsedd yn calon ydy'r unig ffordd i ni ddiogelu bod ni ddim jyst yn diflannu fewn i'r byd i fod yn union dim fath â'r byd. Mae'n frenin uwchlaw pob dim, y tri yn un sy'n ogoneddus mewn sancteiddrwydd. Meddyliwch am yr hyn ddydodd Duw amdano fo'i hunan pan nath o ymddangos i Moses ar Fynydd Sinai. Yr arglwydd, Duw trigarog a graslon, araf i ddigio, llawn cariad a ffyddlondeb, yn dangos cariad i filoedd, yn maddau drygioni a gwrthryfel a phechod, ond heb adael yr eog yn ddigosb ac yn cosbi plant a phlant eu plant hyd y drydedd ar bedwaredd genhedlaeth am drygioni eu hynafiad. Dyma chi Dduw mawr, Duw gogoneddus. A mae'r Duw yma wedi'n prynu ni i fod yn eiddo iddo fo'i hunan efo gwaed ei fab ei hun.
Be sy'n mynd i fod yn fendith i'n plant? Be sy'n mynd i fod yn fendith i'n cymdogion? Be sy'n mynd i fod yn peri bod yn disgleirio yn yr oes yma? Yn bod ni yn bobl sydd efo Duw a'r orsedd yn calon ni. Car yr arglwydd dy Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth. Wan ie, da ni'n methu. Ie, da ni'n mhell o'r hyn dylen ni fod. Ie, da ni'n gorau pwyso a ras am y ddeiad a trigaredd Duw ac eto. A isio Duw a'r orsedd yn calon. Ond sut mae gael o? Wel, mae hyn yn cael ei ddangos trwy i ni fod yn ffyddlon. Trwy i ni fod yn ffyddlon. Nid trafod syniadau ydyn ni. Nid trafod rhyw athroniaeth. Ond da ni'n sôn yn ymarferol am sut da ni'n byw. Os da ni'n caru Duw yn iawn, yna mae'n mynd i effeithio ar y ffordd da ni'n byw. Oherwydd mae'r hyn sydd yn y galon yn gweithio hyn allan yn gweithredoedd a'n bywyd. A da ni'n cael yn galw i fod yn ffyddlon i Dduw, i'w chlaw pob dim. A mae yna 3 gair dwi eisiau chi feddwl amdanyn nhw. Mi fyddwn ni'n meddwl mwy am rhain yn ein cyfarfod ni am 5 felly. Ond 3 gair i feddwl yna sut mae bod yn ffyddlon. Gair cyntaf, dysgeidiaeth. Dysgeidiaeth. Dyma lle da ni'n gorfod dechrau. Da ni'n gorfod dysgu be sydd yn iawn. Fe ddydodd Iesu mae'r gwirionedd sydd yn mynd i roi rhyddid i ni, gwir ryddid. Ac mae'n oes sydd wedi colli pob syniad o wirionedd. Da ni'n deud na mae yna wirionedd absolute. Nid y pen rhyddid sydd yn caethiwo y genhedlaeth bresennol, ond y gwirionedd sydd yn mynd i'n harwain ni i wir y ryddid. Mae Paul yn dweud wrth Gristnogion Rhufain, peidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl. Mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Mae angen i ni ddysgu am y Dduw, a da ni'n dysgu am Dduw trwy'r hyn mae'n ddangos i ni yn y Beibl, yn ei air o. A mae rhaid ni geisio deall yn iawn be mae hwn yn ei egluro i ni ynglyn â Duw. A dyna pam bod pregethu bob amser wedi bod yn ganolog y mywyd yr eglwys yma. Dyma pam bod astudio'r Beibl a troi at y gair yn rhywbeth mor werthfawr a mor angenrheidiol. Chi'n cofio'r Sadduceaid yn dod at Iesu a trio, oedden nhw'n credu yn yr atgyfodiad ac oedden nhw yn trio dal Iesu allan o'r stori wirion am yr wraig oedd wedi cael sawl gŵr a pob un yn marw. Oedden nhw'n wedi dall bod hi'n serial killer felly ynde, dwi'n gwybod, ond be di ateb Iesu i'r Sadduceaid? Ydych chi'n cyfeilio arni? Am nad ydych yn deall na'r ysgythyrau na gallu Duw. Mae dysgeidiaeth yn hanfodol. Myfyriwch an y gair. Myfyriwch beth, sut ydy Duw, beth ydy ewyllus, o be maen nhw'n galw ni'n neud, ond y fwy na dim myfyriwch ar gariad Duw wrth iddo estyn i lawr i'ch achub chi a'ch gwneud chi'n blant iddo fo. Dysgeidiaeth. Yn ail, difrifoldeb. Cymrwch y gair o ddifri, gan mai yno y byddwch chi'n darganfod pob ddim sydd ei angen i chi fedru byw yn dduwiol. Dysgwch eich hunain, a dysgwch y genhedlaeth sy'n dod. Dysgwch yn ddeallus, nid fel parot.
Chi'n cofio be oedd yn Deuteronomium 6, mae adnod 6 ymlaen. Mae'r geiriau hyn yr wyf yn ei gorchymyn i ti heddiw i fod yn dy galon. Dyna lle maen nhw fod yn gyntaf yn dy galon. Rwyt i'w hadrodd i'th blant ac i sôn amdanynt pan fyddi'n eistedd yn dy dŷ ac yn cerdded ar y ffordd a phan fyddi'n mynd i gysgu ac yn codi. Rwyt i'w rhwymo yn arwydd ar dy law o byddant yn rhagdalau rhwng dy lygaid. Ysgrifenna hwy ar bist dy dŷ ac ar dy byrth. Yna bydd yr arglwydd y Dduw yn dod at i'r wlad a tyngodd i'th dadau. Cael yn meddiannu gan y gair. A mae'n bod ni wedi meddiannu'r gair yn iawn. Meddyliwch mae'r gwirioneddau ma'n effeithio ar eich bywyd a'i cymhwyso. Be di lle gweddi yn eich bywyd chi? Sut ydych chi'n dysgu'ch plant i weddio? Sut mae hyn yn effeithio ar y ffordd ydych chi'n treulio'ch amser? Ffordd ydych chi'n gwario'ch arian? Yr amser ydych chi'n dreulio yn gwylio teledu, pa fath o raglenni ydych chi'n gwylio? Sut ydych chi'n gadlu meddylfryd y byd dod fewn i'ch meddwl chi trwy yr hyn ydych chi'n weld ar y we, ar y gyfrifiadur, ar eich tablet neu ar eich ffôn ac yn y blaen. Mae eisiau bod o ddifri ynglyn â hyn. Difrifoldeb. A'r trydydd gair, di arall, disgyblaeth. Di ddim jyst yn mynd i ddigwydd, mae rhaid i chi ddisgyblu'ch hunan. Diolch yn mynd i ddigwydd yn hawdd. Mae rhaid ymdrechu. Chi'n weld, nid jyst wedi droi fyny ar gael pêl-droed, mae Gareth Bale wedi dod yn gapten tîm pêl-droed Cymru. Mae yna ddisgyblaeth wedi bod, mae wedi bod yn ymarfer, mae wedi bod yn hyfforddi, mae wedi bod yn dysgu, mae wedi bod yn deall, a mae wedi gosod amser a bod yn fwriadol yn dweud, dwi eisiau bod y pêl-droediwr gorau gallai fod, a mae o'n disgyblu hunan oherwydd hynny. Ac felly, mae eisiau i ni ddisgyblu'n hunan. Oherwydd, mae Iesu yn dweud, pwy bynnag y mae fy ngorchmynion i ganddo ac sy'n ei cadw. Hwn yw'r un sy'n fy ngharu i. Mae rhaid i ni gymryd y pethau yma o ddifri. Ond mae yna un gair arall sy'n rhaid i fi roed cyn gorffen ac yn fyr iawn iawn. Edrychwch ar adnod 12. Diwedd adnod 11. Pan fyddi'n bwyta ac yn cael dy ddigoni, paid anghofio. Gofala na fyddi'n anghofio'r arglwydd y Dduw a ddaeth a thi allan o'r wlad yr aifft o dre caethiwed. Oedd yr Iddewon yn gallu bod yn rhyd am fod Duw wedi hachub nhw. Nid achos bod nhw'n genedl gret, nid achos bod nhw yn genedl well na gen rhywun arall, ond oedd Duw wedi hachub nhw. A dyna lle dyn ni'n gorfod dod nôl bob amser. Dyn ni'n bobl yr arglwydd, nid achos bod ni wedi llwyddo i fyw yn ffyddlon, ond achos bod Duw wedi bod yn drigarog ac yn ffyddlon tuag ato ni, a bod wedi yn hachub ni trwy ddanfon Iesu Grist i farw trosto ni. I roi yn Hermau'r Testament Newydd, gwyddwch nad y phethau llygradwy, arian neu air y prynwyd i chi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond a gwaed gwerthfawr unwaith fel oen di fai a di nam, sef Crist. Ac am hynny, am a dyna sydd wedi digwydd, byddwch yn ddi fai a di ddrwg, yn blant di nam i Dduw yng nghanol cenhedlaeth wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goleadau yn y byd. Chi wedi cael eich galw i fod yn dduwiol, i fod yn sanctaidd. Byddwch sanctaidd, can ei sanctaidd ydw i fi, medde Duw. A fel dwi'n dweud heno, da ni am edrych eto ar y 3 pwynt ola yma. Dysgeidiaeth, difrifoldeb a disgyblaeth. Dyna fyddwn ni'n drafod am 5 o'r gloch. A wedyn syl nesa, os fydd Duw yn caniatáu,
y cwestiwn dwi am holi ydy, sut mae bod yn dduwiol heb droi'n Pharisead? Sut mae bod yn bobl sanctaidd heb yn bod ni'n dechrau meddwl bod ni'n well na pawb arall a bod yn hynna'n gyfiaw? Dwi wedi gofyn i Ffion am emyn i gloi, emyn arall. Fy ngorchwyl yn y byd yw gogoneddu Duw, a gwylio dros fy enau drud yn ddiwyd trafwydd byw. Fe'n galwyd gan fy nyw i wasanaethu fy oes, boed i'm ymroi'r gwaith, a byw i'r gŵr fi ar y groes. Gadwch i ni orffen trwy roi yn hynny yng ngofal yr arglwydd. O Duw yn tad, mae dy allu dwyfol wedi rhoi i ni bob peth sy'n angen rheidiol i fywyd a dywioldeb trwy'n hadnabyddiaeth ohonot. Ac am i ti ein galw a gweithred ogoneddus a rhagorol yn rhoi dy fab i'n prynu. Gad i ni wir fyw i dy ogoneddu di ac ffwynhau yn dragywydd. Amen.